Baik, selamat berjumpa kembali bersama Artek Channel. Oke teman-teman, kali ini saya akan membuat sebuah kompresor angin ya untuk isi ban sepeda atau ban motor menggunakan kompresor bekas kulkas ya. Jadi di sini kebetulan saya mempunyai kulkas yang sudah bocor freonnya. Jadi kulkas tersebut gak bisa dibenerin ya, karena setiap ditambah freonnya selalu habis ya. Dan memang ternyata bocornya itu banyak, ada di evaporator dan juga ada di kondensor juga ya. Dan memang bodinya pun sudah sedikit jelek ya, karena kulkasnya kulkas lama. Nah kemudian saya ambil kompresornya, karena kompresornya masih bagus ya, masih berfungsi dan masih menyala. Nah di sini saya akan memanfaatkan kompresor kulkas ini untuk sebagai kompresor angin buat tambah angin ya, baik itu tambah angin ban motor atau ban sepeda ya. Oke. Nah yang disiapin alat cuman ini aja, ini pentil buat pengisian ya, kemudian selang sekitar 1,5 meter, ini selang kompresor ya. Nah di sini kompresor kulkas udah saya siapin juga. Di sini ada 3 output ya. Kalau ini buntu biasanya dari pabrikan sengaja dibikin buntu ini untuk pengisian freon dari pabrik ya. Nah sementara tersisa 2 ini ya. Nah ada 2 output ya. Jadi untuk membedakan mana pengeluaran ya, mana discharge, mana suction. Jadi bisa dilihat dari fisik. Kalau untuk discharge biasanya pipanya lebih kecil ya. Untuk suction ini pipanya agak besar ya. Jadi dipastikan ini adalah discharge ya, atau keluaran angin dari kompresor. Oke, ini selang saya siapin. Kemudian ada klem selang, dan ini pentil ya. Oke, jadi nanti ini masuk ke sini ya untuk selangnya, kemudian pentil ini masuk ke ujung sini ya, baru nanti di klem ya. Oke, saya akan coba rakit dulu ya, jangan kemana-mana, tetap di Artek Channel. Nah oke teman-teman, jadi seperti ini ya. Jadi output udah saya klem ya di sini, kemudian ini selang ujungnya pakai pentil ya. Oke, sudah diklem juga. Nah kebetulan ini ban tubeless ini udah habis banget anginnya, karena ini bannya udah lama, jadi udah keras, jadi bocor dari heel sini ya. Nah saya akan coba tambah angin, ini udah bocor, lihat aja nih ya, bergerak-gerak di sini ya, betul bisa dilihat nih. Jadi ini ban tubelessnya udah bocor ya dari pinggiran sini, karena ini udah lama, bannya udah keras, ini udah lebih dari 2 tahun ya gitu, karena memang motornya jarang dipakai, jadi mengeras bannya, akhirnya ini bocor dari sini. Tapi saya akan coba tambah dulu ya anginnya, apakah masih bisa berfungsi heelnya ya, apakah ini ada kebocoran lagi nanti apa enggak ya. Oke, tinggal masukin pentilnya, baru dilipat. Oke, sudah. Kemudian saya akan colokin ya, ini mesin kulkas ini ke listrik ya. Oke. Nah
sudah ya. Oke. Oke, ternyata masih bisa ngisi ya. Lagi proses pengisian. Dah keras kayaknya. Nah, HP seperti ini ya. Ini udah terisi ya teman-teman. Nih udah keras ya, jadi seperti ini ya. Ini udah ada anginnya nih, jadi lumayan ya, bisa untuk pompa ban motor ya. Dan nanti saya akan coba pompa sepeda ya, harusnya lebih bisa ya, karena ban sepeda lebih kecil ya. Oke, jadi seperti ini ya teman-teman. Jadi memanfaatkan barang yang tidak terpakai ya. Dan ini kebetulan ternyata masih bisa hidup kompresornya dan bisa dimanfaatin buat ngisi angin. Oke, saya coba sepeda, itu sepeda anak saya bocor ya, bukan bocor kurang angin. Jadi beberapa hari ini tidak dipakai. Saya akan coba tambah juga. Ini kempes ya. Oke, sudah keras. Tinggal yang depan. Oke, kondisi awal seperti ini ya. Udah cukup kayaknya. Oke, keras. Udah. Oke teman-teman, jadi seperti itu ya. Ini memanfaatkan kompresor kulkas untuk mengisi ban motor dan ban sepeda. Ternyata bisa ya. Jadi wattnya kecil, hanya 160 watt dibanding dengan mesin kompresor listrik ya, yang tentunya lebih tinggi ya wattnya, itu sekitar 750 watt ya. Yang paling kecil aja 750 watt untuk kompresor angin yang menggunakan listrik. Tetapi kompresor kulkas ini dayanya hanya sekitar 150 atau 160 watt ya, jadi lebih irit listrik ya, tetapi manfaatnya sama, bisa mengisi ban ya, angin ban ya. Dan ini kalau mau ditambah tabung bisa, nanti dari sini masuk dulu ke tabung tangki kecil ya, boleh. Nanti hasilnya akan lebih mantap lagi ya. Oke, sekian dulu dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Sampai jumpa lagi di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.